Samotny strażaku, jak masz mocny korzeń, znajdź sobie żoneczkę tu w kole gospody. Bo są w naszym kole dobre gospodynie. Wypróżnią ci kieszeń, zanim tydzień minie. Dobrze masz, dobrze strażaku. Musimy pochwalić straż ogniową naszą. Gdy jest brak pożarów, gardle ogień gaszą. Niech nasi strażacy z nami zatańcują i orkiestrze naszej pięknie podziękują. Dobrze marszamy, dobrze więc orkiestra niech nam zagra, tak na całą parę. Popić zawsze można, byle tylko w miarę. Drodzy nasi goście, proszę się nie gniewać, bo to na festynie wszystko można śpiewać. Dobrze w Warszawie, dobrze w Warszawie. I poczekaj, komendancie, coś tutaj wam Marysia przekazała jeszcze ze Stanów USA, najprawdopodobniej dał wam Obama. Ale poczekaj, kochana, to się nazywają tabletki na męskość. Helusia, byś mnie odśmieszała. Zrobimy Maryśkę i co? A no to już nikomu nie godaj chociaż. No nie będę. Tylko dużo nie wie, żeby ci serducho nie wysiadło. No dobra. A tobie ćwierkowo. O, to ja ci dom, kochana. Żeby ci twój mąż tak okładał, żebyś troszeczkę schudła. Oj, kochana, dziękuję, dziękuję. A ja... Będzie mnie masował, będzie. Będzie, a ja to mam coś najlepszego. I zdrówko, strażacy. Ale mocne whisky. Helusia, dałabyś tego łyka, bo w gardle zaschnęło. Mi również. A to jest moja porcja. Ty co dzień masz porcję? Co dzień mam porcję. Tam jeszcze chyba coś by mieli zaśpiewać, jak myślicie? A no chyba tak. Czekajcie, kartki, jedziemy. No, jedziemy, Maryśka. Helus? No, bo my się tak trochę nie przygotowali w miarę, ale wybaczcie nam państwo. Poczekaj na ćwierkową, bo ona... Ona się tak rozmoli. A może gacie zgubiła się? A może, ja nie wiem, to też taka nieokrzesana kobieta. Skąd ty ją wyczasnął? Celuś. Wojtoś, o jeste, co ty? Chyba Celusia tam zapoznałaś. Tam pozostawiłam, ale Wojtuś, na tobą... O, matko bosko, coś ty na miotle przyleciała. Jak? Tak. Ale miał wypadek. No, wykoleił się. Ale zdążyłam. Zdążyłam, wynajęłam. Staj prosto na no. No. To jedziemy, kobiety. Może ja tego kulkona ściągnę. To ściągnę i pojedę. Bardzo ładna, nie słychać.
kiedy patrzę teraz w lustro, myślę o tym, co zrobiłam, po co wzięłam sobie męża, całą młodość odniszczyłam, czy odkryłam z własnej woli, czy ten cień ochoty. Znowu nie wiem jak to tak, ale zawsze powiem wam, że najbardziej złości mnie to poranne wstawanie, to niegotowanie, nieustanne gneranie, na mnie ciągle narzekanie sąsiedzkiej pomocy i dawajnej nocy. Widzę tam, że pewną pełne haki na tle mieli, myślę sobie, gdzie pieniądze, czyje diabli wzięli, gdzie się były wszystkie czasy, te pończochy i zapasy, ale zawsze powiem wam, że najbardziej mi żal kolorowych albanek, wesołych hulanek, różnych bankiecików, skurczybyków na druciku, chłopczyków nadzianych, innych nieznanych, dawnej ochoty i straconej cnoty. Jeszcze raz! Kolorowych! Kolorowych zajmanych! Wesołych hulanek! Różnych bankiecików! Skurczybyków na druciku! Chłopczyków nadzianych! Innych nieznanych, dawnej ochoty i straconej cnoty. Och, Helusia, a ty oszlepłaś, buty inne założyłaś. O, ja cię! A to kochana, wszystko w pośpiechu. Chyba w pociągu zamieni, albo coś było. To już jest nieważne. Jakiejś pani podprowadziłaś. A to już tego to nikt nie dowie, kochana. No na pewno. No to co, jedziemy dalej chyba na występ. Oj, chyba się dowie. Wojtuś, ty mi tu coś nie zdradziłeś? Szymon! Wojtuś, tak szybko uciekałeś? Spójrz no do kieszeni. Czy czasami portfela nie zgubiłeś? Bo w tej remizie to tam się iskrzyło. Oj, iskrzyło. Tak szybko uciekaliście, że po portfela zgubiliście. A ty kiedy tam byłeś, Wojtuś? Nie dam. Nie dam portfela, Wojtuś. Oj, pokaż. Pokaż ćwierkowo ten portfel. Oj, Heluś. A z kim ty tam był? No z tobą. To wtedy, kiedy się ta remiza spaliła. Faktycznie, że moja różyczka. Tak się iskrzyło, że aż się zapaliła. No to trzeba było gasić ze swoimi strażakami, a jak oni do lutku, to jej nie ugasili. Ja gasiłam swoje pragnienie. O, jakaś ty mądra ze z tym swoim pragnieniem. Byś mnie trochę tego pragnienia oddała. No. A ja bez pragnienia. Oj, Helusia, ugasili, ale z remizy spalili. No to teraz niech nasi strażacy wybudują jeszcze jedną remizę, a my naprawdę Państwu bardzo dziękujemy za tą miłą chwilkę spędzoną razem z nami i spotkamy się, jak doczekamy za rok. Dziękujemy.